sy'n mynd gyda? Dim fi. Dim fi. Dim fi. Oce, fi'n mynd gyda. A fi'n ail. Trydydd. A'n ola da. Ie? Oce, barod? Ie. Ie? Barod. Fi'n weld. Mae angen cryfder a cydbwysedd i wneud y dasg yma. Da iawn, Steve. Cadw fynd. Siwred. Dwi'n pwysio fi. Tanya, tynna cha. Digon o hwyl i gael, cadwch yn saff a gafael yn dyn yn y rhaff. Ie, pob yn y teli. Nia, mae corff ti fynd, ond mae trad ddim yn mynd ati. Shush, Oned. Let go of your hand. Dala. Oh, can. Ie? Gyda'r raff, mae fi. What a cunt. Ia? Oh, wow. Ia, beth wyt ti'n neud? Pawb wedi cyrraedd. Ymlaen ar y polyn Dyma felly. chi pros. Siwr i cedi gyntaf, de. Ie. Pam fi? Os ti'n gofyd. Dim yn Show us how it's done. Step. Ie. A Ie, thing. go on. Dy'r athrawes i ti, anyway. So, dyna. Hug it. Like a pole dancer. Oh, my. Wedodd o ie? Just cer, ie? Wel, so ni'n gwybod beth yw hwnna. Okay. You do the same thing on the next one. O, na, sef Na, no Fi'n chance. mynd fan hyn. Next Sai one. na, dim chance. O, faes. Oh! Okay, fi'n mynd fan hyn. That's not gonna Ti'n mynd hold fan me. hyn. Oi ferched, ble chi'n meddwl chi'n mynd? Dim chance.